Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani zathu mwa tsatane muli ndine Jona Pankoko kumapoyamba nayi mitu yake. Zipani zotsutsa boma zati zikufuna pachitike kafukufuku pa ziphaso zomwe zapezeka ku nkhokwe yosungira chimanga ya NFRA. Akatswiri akambapo pa zomwe akuyembekezera pamene mtsogoleri wa dziko lino alankhule ku mtundu wa Malawi madzulo ano. Munkhani zina, komiti yolondoloza chuma cha boma ku nyumba ya malamulo yati ndiyokhumudwa ndi mmene makhonsolo ambiri akuyendetsera chuma chawo. Tuindizi kumaso zina zambiri tiyendikhala imodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, zipani zotsutsa boma zati zikufuna pachitike kafukufuku pa ziphaso zomwe zapezeka ku nkhokwe yosungira chimanga ya National Food Reserve Agency NFRA ku Lilongwe. Izi zili chomwechi ngakhale mkulu wa National Registration Bureau Amphatso Sambo wati palibe chachinyengo chilichonse chomwe chikuchitika ndi ziphasozi. Kumawa lero zipani zotsutsazi zinapita ku bungweri zitamvetsedwa kuti kukupangidwa komanso kusungidwa ziphaso zaunzika. Kathe Maulidi ali ndi nkhani yonse. Asami Suleiman omwenso ndi mkulu ukonza zochitika mchipani chotsutsa boma cha DPP adatengana ndi aphungu a chipani cha DPP, UTM komanso UDF kupita ku nkhokwezi. Suleiman ati zipani zotsutsa bomazi zikufuna pachitike kafukufuku pa ziphasozi ndipo pakadali pano ziphasozi zilandidwe nkusungidwa ku nyumba ya malamulo. Tikuziwa kuti ameke akutseka le mawa kalembera wa Mulilongwe muno. Maidi akupulintidwa chonchi mwa fast chifukwa chana. Taagwira alibe chokana ali pambalambanda achite manyazi. Tiyeni tichite practice democracy. Owina zawine buno bwino, oluza zaluze buno bwino. Sitikufuna Malawi muno Mozambique nkhondo chifukwa chokuti wina wakakamiza zinthu. Izi zichitika zinthu kakamiza zinthu. Asiye na Malawi alembese mmene akulembesera, azavote mmene akufunira, asankhe munthu amene akumufuna. Mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy Ford Enoch Chihana nawo anathamangira ku nkhokwezi atamva za izi ndipo akufotokoza motere kwa atolankhani. Atiuza kuti inoyo ndi location yawo yomwe akhala opanga sort out zosiyana-siyana. Koma chomwe chinatipangisa tibwere kuno choyamba nchonena kuti nzwi zinaoneka ngati kuti nzachisisi kumalo kundi kwa chisisi. Nchifukwa chake tinadabwa kuti zinthu zonena kuti zokhudza chisankho chaka chino nchaka chovuta kwambiri, chamawaso chikhala chovutitsitsa kuposa chimenechi. Ndiye pafunika ngati ma agency aboma amene akugwira ntchito yokhudzana ndi nkhani ya chisankho, ma stakeholders azitiuza kuti tili malo akuti pamene tikugwira ntchito mukhoza ubwera udzationa. Ndiye panopa tonse sitimadziwa china chilichonse kuti kuno kanengo kuno ntchito yake ndi timasungirako chimanga, timasungirako ma idea. Koma mkulu wa bungwe la NRB Amphatso Sambo atsimikizira Malawi kuti palibe chachinyengo chilichonse chomwe chikuchitika ndi ziphasozi. Ntchito iyi sikuti ikuchitika kuno kokha, ndi ntchito yathu imene timagwira ikuchitika maboma onse. Ku Blantyre mukaona kuti ntchito yomwe ikuchitika koma ikuchitika pa office ya NRB Wasachi. Mukapitanso ku boma lina ngati ku Tcholo zimachitikira pa office pa DC. Mukapita kandi ku Chitipa sorting imachitikanso pa office pa DC. Cholinga nchotena kuti makadi aja akabwera apite kwa munthu oyenerera nthawi yabwino komanso apite makhadi oti ndimene ife timasindikizira. Umu ndi momwe mlembi wa chipani cholamula cha Malawi Congress Jesse Kabwira akufotokozera pa zomwe otsutsa boma akunena kuti chipanichi chikufuna kubera chisankho. DPP ndeija inatipangisa chitizoteka wirija ndewo kusakumvesa kuti kumatseko chika chisankho opanda tipesi opanda kubera koma kuwina chifukwa cha chilungamo. Amalawi akuyembekezeka akaponya voti chaka chamawa mwezi wa Septemba. Akatswiri komanso magulu olankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino ati akuyembekezera kuti madzulo ano mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ayankhula zinthu zomwe zikukhudza Amalawi kwambiri pakadali pano. Nayo Isaac Salima. Mtsogoleri wa dziko linoyu wafika mdziko muno dzulo kuchokera mdziko la United Arab Emirates kumene mwa zina amakakambirana nkhani yokhudza mmene dziko lino lingamagulire mafuta galimoto kuchokera mdzikolo. Amalawi akuyembekezera ndi chidwi kuti mtsogoleriyu ayankhulapo pamene wayendera ulendowu. Achakwera ayankhula ku mtundu wa Malawi patangodutsa sabata ziwiri atafotokozeranso Amalawi za mmene dziko lino likuchitira pa nkhani zina.
amene amayankhulapo pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino a George Chaima poyamikira mtsogoleri wa dziko linoyu pomayankhula kwa Malawi pafupipafupi apempha achakwera kuti ayankhule pa zinthu zimene Amalawi akuziyembekezera kwambiri. Ndizabwino kwambiri kuti apresident azilankhulako ndithu malo Mulungu otuma mwina nduna chifukwa Amalawi amati akaona nduna zonso sakuzikhulupirira. Ndiye mwina kulankhulako kwa president kukozabe kumubweretsa chiyembekezo china chake kwa Amalawi. Mabala amene ali m'mitima mwawo ndikukhulupirira kuti akhoza kumapolako bola ngati a president yo alankhulaso zinthu zogwirika. A Gifford Matonga ochokera ku bungwe la Public Affairs Committee ati akadakondwa mtsogoleriyu akadakhuza madera monga nkhani ya fetereza otsika mtengo, kusowa kwa mafuta agalimoto mwazina. Madera ndochuluka nthawi ndiyolipa anthu ambiri afuna aone kuti nkhani za fetereza, nkhani za zipangizo za ulimi monga mwaona mvula yayamba, nkhani zimenezi zikukhala ngati kuti zikumba nthenje m'malo osiyanasiyana amene anthu akucheza. Pali nkhani yokhudzana ndi mafuta imene ikukhalanso ngati kuti iwonetsa chipumi chake chakuda. Popanda mafuta mdziko muno zikhozokhazo kuti achuma chimadalira kuti mafuta akhalepo, anthu akhale ndi mayendedwe abwino. Pamene adayankhula ku mtundu wa Malawi sabata ziwiri zapitazo, achakwera mwazina adafotokozera Malawi pamene ulamuliro wawo ukuchitira pa nkhani yothandiza anthu amene akhuzidwa ndi vuto la njala komanso vuto la kusowa kwa mafuta agalimoto limene lakhuza dziko lino. Tidakali pa nkhani zokhudza ndale popeza katswiri pa nkhani za ndale Ernest Thindwa kuti dziko lino lakhala likulekerera mchitidwe wa zipolowe pa ndale kuyambira kalekale. Athindwa ati mbali ya boma komanso zipani zotsutsa zikuyenera kulozedwa zala kamba kokolezera mchitidweyo. Zambiri ndi Daniel Zimba. Mawu a Athindwa adza pomwe mchitidwewu ukuoneka kuti wayala mphasa mdziko muno, koma chipani cholamula cha MCP ndi zipani zotsutsa maka DPP zakhala zikulozana zala pa yemwe akuyambitsa mchitidwewu pomwe dziko lino likukonzekera chisankho. Athindwa ati mbali zonse ziwiri zakhala zikukolezera ziwawa pa ndale. Vuto likalilekerera kuyambira 1994 pamene timayamba ndale za zipani zathu talilekerera ndi lakhala likukula chifukwa chonena kuti omwe amakhuzidwa ndi nkhani ya ziwawa pa ndale makamaka kupanga maphokoso maupandu salandira chilango. Andi vuto nthawi yake limakhala chipani chawo cholamula cha nthawi imeneyo idakhala kuti chilibe chidwi chothesa mavuto ngati amene wawa zizipitirira chifukwa chipani cholamula chimene chili mphamvu kuwatuma apolisi kuti agwire ntchito yawo. Apolisi sikuti angakanike kugwira ntchito yawo, ali ndi kuthekera koma sapasopanda. Ndipo wapampando wa bungwe lomenyera ufulu la HRDC a Gift Trapense wati adindo akuyenera kuyika patsogolo ufulu wa anthu akamagwira ntchito zawo zosiyanasiyana. Apo ndithu nkulakwa chifukwa chakuti zikulakulu andalewa ndithu akudziwa kuti wamachitika zipolowe ngati zimenezi amakhala anthu otumidwa ndi azipani zosiyanasiyana. Ndiye tinene pano kuti utsogolero siwololedwa mu democracy. Komano ndinene pano kuti vutonso kwenikweni makhala kuti mwina ndi apolisi kuti mwina amaonetsa mbali. Komano lamulo ndithu lisamayang'ane nkhope. Ndinene pano kuti atsogoleri ayenera kumadziwa kuti akamagwira ntchito zawo za chipani zosiyanasiyana azionanso nkhani ya maufulu. Awiriwa apemphanso atsogoleri a ndale kuti apewe kulowerera ntchito za achitetezo kuti apolisi adzitha kugwira ntchito zawo mosatenga mbali. Sabata zapitazo anthu ena azikwanje analetsa zionetsero za zipani zotsutsa ku Lilongwe ndipo ena anagenda galimoto za chipani cha MCP ku Blantyre. Komiti yolondoloza chuma cha boma ku nyumba ya malamulo yati ndiyokhumudwa ndi mmene makonsolo ambiri akuyendetsera chuma chawo. Wapampando wa komiti a Mark Botman ndiwo anena izi ku nyumba ya malamulo pamene amapereka ripoti lolondoloza chuma cha makonsolo mchaka cha boma chomwe chinatha pa 31 March 2022. A Botman akulankhula ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola. Kusowa kwa documents kuti auditor general akabwera uzawo chita audit documents akupezeka. Masabata kapita miyezi ina ibwerayo akusapezeka documents. Izizi ndi chinthu chimene chili chokhumudwitsa chifukwa kuti timatengera kuti anthu aje ndi aulesi pogwira ntchito zawo. Komanso taonanso kuti makhansolo ambiri isakutsatira ndondomeko zimene zimapezeka mu
malamulo acho otchedwa Public Finance Management Act amene amvetsedwa ndi parliament. Ndiye nkhani yake ndona kuti zonse zitatala zizigwiritsa ntchito sizingavute kuti azitha kugwiritsa ntchito zoteroso. Komanso ndinene kunena kuti inde makhanso ambiri sizikuyenda koma palinso makhanso ena zikuyenda. Chifukwa chake tikunena kuti makhanso amene sizikuyenda a Local Government Finance Committee akuyenera kuwayendera ndi kuwauza zoyenera kuti azichita. Kanema wa Times wati apitilira kupereka maprogramu abwino kwa Malawi. Akuluakulu ku kampani ndi amene anena izi pamene kanemayo akukondwerera kuti watha zaka 11 chimukhazikitsireni. Isaac Salima wadzanso ndi ripoti. Tsopano watha zaka 11 kuchokera amene kanema wa Times adamukhazikitsa. Pokondwerera izi, ogwira ntchito ku Times adakumana mumzinda wa Blantyre kumene ndi kulikulu kwa kampani kumene kudali zochitika zosiyanasiyana. Kanema wa Times adaulutsa koyamba mapulogalamu ake pa 11 December mchaka 2013 ndipo kuchokera apo wakhala akukondedwa pamenenso wakhala akusankhidwa ngati kanema amene wakhala kuchita bwino ndi bungwe loyang'anira atolankhani la MISA Malawi kwa zaka zokwana 3 zosogozana zapitazi. Ogwira ntchito ku Times adachita masewero ena kuvina komanso kudya ngati njira imodzi yokondwerera tsikuli. Mkulu wa kanema wa Times Awanda Nsisha adati kanemayi wakhala akuchita bwino kamba kakuti ogwira ntchito komanso akuluakulu oyang'anira nyumbayi amagwira bwino ntchito yawo. Muchaka chimenechi tikamachiunika kalipo nthawi ya June imene tonse sitizayiwala na tidadusa nyengo yovuta ngati TV imene ili gawo limodzi la Times Group anthu ankadana pa ife kuti tiyakusa motani. It was a challenging time for all of us and ineyo lero lyawontele kuti mapatadera tenegeze nditu kambira zatu wa print kambira radio TV. Ansisha adayamikiranso ogwira ntchito kanemayu kamba kodzipereka pogwira ntchito yawo. Mkulu woyang'anira za malonda ku kampani a Ralph Chirwa adati nyumbayi ipitirizabe kupereka kwa Malawi zinthu zimene amafuna. Achirwa adathokozanso makampani aboma komanso ena amene si aboma amene akhala kugwira bwino ntchito ndi Times popereka malonda kuti kampani izipitirirabe kugwira bwino ntchito zake. Nyumba yofalitsa mawu ya Times ili mapulogalamu amene amakondedwa monga Hot Current, Kwa Gwanji, Times Exclusive komanso It Can Be You. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane nayinso mitu yake. Zipani zotsutsa boma zati zikufuna pachitike kafukufuku pa ziphaso zomwe zapezeka ku nkhokwe yosungira chimanga ya NFRA ku Lilongwe. Akatswiri akambapo pa zomwe akuyembekezera pamene mtsogoleri wa dziko lino alankhule ku mtundu wa Malawi madzulo ano. Ndipo munkhani zina, komiti yolondoza chuma cha boma ku nyumba ya malamulo yati ndiyokhumudwa ndi mmene makhonsolo ambiri akuyendetsera chuma chawo. Munali ndine John Abankuku. Madzulo abwino.